Häerzlech wëllkomm op eise traditionelle Diplomiwwerreechung. Ech wëll nach ganz kuerz e Merci soen um Enseignant, Merci vun de Service technique vun der Gemenge Stengefort an de Service PR. Merci och an de Klengbettener Musik fir fir ze hëllef. Voilà, ech wënschen Iech alleguerte e schéine Sonnden an vill Spaass mat eise Musikanten. Wéi kéint een e Joer besser ufänke wéi mat enger Schülerauditioun, wou dir, léif Kanner, oder och kleng, also déi kleng an déi méi grouss Musiker, eis haut verzaubere mat deem, wat an der leschter Zäit, lescht Méint oder lescht Joer alles geléiert hutt. A fir eis ass et e ganz, ganz grousse Pleséier, iech am Fong geholl och déi Éier ze erweisen, déi Unerkennung ze ginn, fir dat, wat dir geléiert hutt. Dofir, wéi gesot, nach eng Kéier e grousse Merci un all d'Musikanten a Musikanten. E grousse Merci awer virun allem och un d'Chargés de cours hannendrunner, déi sech natierlech och mat vill Leif a Séil asetzen dofir, fir dass jiddweree mat der léideger Motivatioun och Joran a Joraus derbäi bleift fir déi Musekscoursen ze maachen. Grousse Merci natierlech och un d'UGDA. Groussen, huelt de Merci mat bei Är Leit hannendrunner, mat deene mer dat hei kënnen hannendrunner organiséieren. Insgesamt déi Musekcoursen an der Gemeng Stengefort fir Är Kanner an och fir déi grouss Museker, déi wëlle Musek maachen. Grousse Merci awer och un d'Anny Margue, wat sech hierginn huet, fir déi ganz Koordinatioun um lokalen Niveau ze maachen, ouni déi dat hei och net machbar wär. Mir wëssen et, a vill, wéi vill Reuniounen dass et mat sëtzt bei der UGDA, awer och um lokale Plang hannendrunner, fir ze kucken, dass alles geet. An dat si vun de Musekscourse selwer bis bei déi reng kleng praktesch Froe vu Schlëssel, Säll a Co. Vill Aarbecht, vill Zäit, déi drageet. An dofir ganz, ganz grousse Merci vun Häerzen och fir dech, Anny. An ech mengen, do kënne mer och eng Kéier applaudéieren. Grousse Merci natierlech haut och un déi Klengbettener Musik, déi de Catering assuréiert. Si wénken dohanne mam Kapp, si schénge gudder Laun ze sinn, si laachen alleguerten. Och dat ass flott ze gesinn, wann ee Veräiner huet, déi do hannendru stinn. ganz besonnesch Freed an Éier Iech haut hei dierfen ze begréissen. Zum engen am Kader vun eiser Fête du Bénévolat an zum anere awer och vun am Kader vun eisem Ajooschtpatt. Zwee Momenter, déi sech, mengen ech, ganz gutt ideal ergänze loessen. Ech mengen, haut ass et d'Geleeënheet, dat neit Joer ze starten, mat neier Energie, neiem Courage, jo, vläicht och mat neien Iddien. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot wëll ech Iech dofir fir d'éischt all Guddes fir d'Joer 2026 wënschen. Ech mengen, alle virop eng gutt Gesondheet, vill Zefriddenheet, Succès an virun allem, mengen ech, vill schéi Momenter mat all deene Leit, déi Iech wichteg sinn. Déi Momenter virun allem, déi Iech stäerke sollen an déi eis sollen erlaben och, mengen ech, als Communautéit gemeinsam ze wuessen. Nieft dem explizite Merci, mengen ech, fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer eebe mat eisen staatlechen Instanzen, Eau et Chaussée, CGDIS, Police, den aneren Organisatiounen och wéi dem Hôpital intercommunal de Stengefort, eisem Jugendhaus, dem Office social régional vu Stengefort an natierlech och der UGDA, wëllen haut matdeelen, wëlle mer awer och alleguerten deene Benevollen nach eng Kéier e grousse Merci soen. Dir Dammen an Hären, Op dësem Dag wëlle mir Iech als Gemeng weisen, dass Dir eis wichteg sidd. Dir sidd d'Réckgrat vun eiser Gesellschaft. Mënschen, déi hir Zäit, hir Energie, hiert Engagement asetzen, fir aner Leit ze ënnerstëtzen, ze begleeden oder zesummen einfach eppes op d'Been ze stellen. An op dëser Plaz zitéiert ech ëmmer gären de réimesche Philosoph an Staatsmann Cicero, deen emol eng Kéier esou formuléiert huet, Et gëtt keng Schold, déi méi dréngend ass ze begläiche wéi déi, Merci ze soen. An dëse Merci wëll ech haut ganz bewosst un Iech riichten. Ären Asaz verdéngt eise gréisste Respekt, eis héchsten Unerkennung. E fräiwëllegen Engagement an engem Veräin oder engem Comité fuerdert vill Zäit, Kraaft, Ausdauer, Verlässlechkeet, ech soen et ëmmer erëm, heiansdo vill gutt Nerven. Well do wou Mënsche sinn, do mënschelt et. Ech schwätzen och aus eegener Erfahrung, mengen ech, wann ech soen, datt et net ëmmer einfach ass, nieft Famill, Kanner, Beruff an all deenen aneren Verpflichtungen, déi mer an haiteger Zäit hunn, wou alles awer schéngt ëmmer méi séier ze goen, jo, fir dann nach Zäit ze fannen, sech benevol ze engagéieren. An awer, Dir maacht et. Joer an, Joer aus, an dat verdingt eise gréisste Respekt. Dir Dammen an Hären, keng Gemeng kéint hir kulturell, sportlech a sozial Offer eleng mat finanzielle Mëttelen oprechterhalen. Mir wëssen awer och, datt et fir vill Veräiner, déi déi Aufgab ebe fir eis och iwwerhuelen, ëmmer méi schwéier gëtt, nei Memberen ze fannen oder Leit ze motivéieren, Verantwortung an engem Comité ze iwwerhuelen. Dofir gesi mir ier et eis als Aufgab un als Gemeng, Iech esou gutt et geet dobäi ze ënnerstëtzen. Dat geschitt ganz kloer op Gemengenniveau duerch engagéiert Gemengeservicer, déi Är Manifestatiounen opriichten, déi gutt kucken, dass déi Säll, an deenen Der sidd, gutt équipéiert sinn. Et si ganz, ganz vill Zännrieder, déi richteg mussen anenee gräifen, fir dass mer um Enn vum Dag och Är Aktivitéiten als Veräiner kënnen an dëser Gemeng gutt organiséieren. Dofir haut ass de Merci un de Benevole, mee och déi Benevole däerfen awer e ganz grousse Merci un eis Mataarbechter vun de Gemengen herno weiderginn. Ech weess, dass se sech doriwwer freeën. D'Ënnerstëtzung geschitt awer och duerch méi Visibilitéit fir Aktivitéiten an duerch geziilten Investitiounen an Infrastrukturen, Sportanlagen, kulturell Raim, renovéiert Gebaier solle laangfristeg är Besoinen ofsécheren an dat natierlech och mat klorem Bléck an d'Zukunft. Besonnesch frou sinn ech awer och, datt mir als Stengefort, als Gemeng Stengefort an och als Gemeng, also als Stengefort selwer, op eng ganz engagéiert Entente vun de Stengeforter Veräiner kënnen zréckkucken. Mir wëssen, datt do en engagéierte Comité ass, mat engem engagéierte President, deen och eng wichteg Bréck baut zwëschen de Veräiner op där aner Säit an der Gemeng och op där aner Säit hannendrunner. Dofir e grousse Merci och un dech, Guy, an deng ganz Ekipp hannendrunner. Mesdames et Messieurs, chers clubs, aujourd'hui nous rendons hommage à celles et ceux qui s'engagent bénévolement au service des autres. Grâce à vous, Steinfort est une commune vivante, solidaire et dynamique. La commune continuera à soutenir les associations non seulement par des subventions, mais aussi par des investissements durables dans des infrastructures et par une meilleure visibilité de vos activités. Merci pour votre engagement. Merci surtout. pour votre générosité et votre dévouement. Ech wënschen virun allem, vue dass dat haut den Owend och ganz vill benevol Leit hei aus eiser Veräinswelt, eise Veräiner vill Succès an dësem Joer, dass hir Manifestatioune geléngen an dass d'Wieder an alles matspillt, fir dass se gutt Resultater eraféieren. Merci wéilt ech awer och dem Buergermeeschter soen. Ech vergiessen net awer och ze erwähnen, dass mer dee Lien, dee mer mat der Gemeng hunn, fir eis als Entente extrem wichteg ass, dass eng Gesellschaft nëmme funktionéiere kann, wann d'Gemeng versteet, dass d'Bierger iwwer d'Veräiner eng Gesellschaft sinn. Dofir brauche mer och eng Gemeng, déi dat mat dréit. An déi Gemeng, déi hu mer. An do kënne mer frou sinn, alleguer déi Servicer, déi do sinn. Ech menge wa mer den Här Minister Claude Meisch hei hu mat senger Kap als Logementsminister, da wësse mer, datt et mat grousser Wahrscheinlechkeet ëm de bezuelbare Wunnraum geet. An just fir de Kader ze setzen, Dir wësst, datt mer hei zu Stengefort eng vun 20 Flächen hunn, déi am Plan directeur sectoriel logement dra sinn, Flächen, déi solle prioritär erschloss ginn, fir eben och grad bezuelbare Wunnraum ze kreéieren. An dat ass eben déi Fläch am PAP Sauerteich, wéi mer dat hei nennen, wou da soll spéider eben en PAP hannendrunner entstoen. Mir sinn eis bewosst, dass et net ëmmer evident ass, wann een haut eng schéi gréng Wiss huet vun 10 Hektar op där doer Plaz. Dat ass schéin. Mee mir hunn op där aner Säit eng enorm Urgence hei zu Lëtzebuerg. Ech mengen, et vergeet net eng Woch, et vergeet net een Dag, dass net iwwert d'Penurie am Beräich vun den abordabelem Wunnraum geschwat gëtt. Et vergeet net eng Woch, wou ech net als Buergermeeschter domat konfrontéiert sinn, dass ech een, eng Persoun, eng Famill mat Kanner viru mer hunn, déi quasi kräischen, wëll se vun hirem Proprietär gekënnegt kritt hunn, wou se gelount hunn, oder wou se einfach eng Wunneng sichen. Et vergeet och net eng Woch, wou ech mat konfrontéiert sinn, dass Leit a Situatioune sinn, wou mer mussen aktiv ginn, wëll se ënner Daach bruet sinn, déi net, jo, a Wunnengen, déi net ganz konform a sécher sinn. Also musse mer handelen, musse Wunnraum schafen, fir datt jiddwereen hei zu Lëtzebuerg eng Plaz fir ze wunne fënnt. A virun allem, an dat ass eis Prioritéit och, an dofir ënnerstëtze mir als Gemeng deen doten, déi do Projeten ganz aktiv, virun allem eis Kanner och nach Wunnraum hei an der Gemeng behalen. Et ass eng national Aufgab, fir bezuelbare Wunnraum ze schafen, mee et ass awer och virun allem eng lokal Aufgab. An dofir sinn ech och ganz frou, dat ebe kënne mat engem verlässleche Partner eben och wéi dem Logementsministère ze maachen. Ofschléissend nach ee Wuert, D'Gemeng Stengefort huet och de Pakt Logement 2.0 ënnerschriwwen. Dat heescht, mir hunn eis engagéiert, fir an deem do Beräich aktiv Politik ze gestalten. Jo, mir hunn ee Problem hei zu Lëtzebuerg, an wa Sondagë sinn, dann drécken d'Lëtzebuerger dat och aus an da soen se, maachen sech Suergen, ob een nach bezuelbar kéint wunnen hei zu Lëtzebuerg. Elo wësse mer, bezuelbar, dat ass ëmmer en dehnbare Begrëff a fir jiddereen, jo, dee versteet een och e bëssen eppes aneschters dorëmmer. Mee ech denken, datt mer eng kollektiv Erausfuerderung do hunn a mir kënnen déi och eigentlech nëmme kollektiv ugoen. An duerfir sinn ech fir d'alleréischt mol frou, datt mer hei een Terrain hunn, an dat bitt fir d'alleréischt mol Potenzial, mee datt mer e Partenariat agaange si virun zwee Joer, d'Gemeng. an och de Stat, de Ministère zesummen a gesot hunn, deen Terrain, deen eng Kéier an dem Plan sectoriel logement definéiert gouf, datt mer dat zesummen elo wëllen richteg ugoen an datt mer et op eng Manéier wëllen ugoen, an dat, mengen ech, beleeë mer och haut den Owend mat där, mat där oppener Reunioun, fir d'Leit matzehuelen, fir do eppes ze schafen, wat Sënn mécht, wat Sënn mécht hei och fir Stengefort, wat Sënn mécht fir déi Uertschaft, fir déi Gemeng, wat fir déi Regioun hei Sënn mécht, wat fir d'Mënschen hei Sënn mécht, an datt eigentlech hei eppes entsteet, wat eng grouss Plus-value kann duerstellen. An de Buergermeeschter huet zu Recht gesot, Jo, et sinn och bei Iech an der Gemeng Mënschen, Famillen, déi sichen eng Wunneng a fannen se vläicht net, vläicht Jonker, déi musse fortplënneren, iergendzwousch aneschters hin, déi bëssen entwuerzelt ginn, an deene solle mer Perspektiven hei bidden. An dat geléngt eis eigentlech nëmme wa mer Qualitéit och am Urbanismus héich grouss schreiwen. An dat war eigentlech den éischte Gedanken. An duerfir hu mer dee Concours gemaach, fir net einfach ze kucken, wéi kréie mer op déi 19 Hektar do méiglechst vill Wunnengen, mee wéi kënne mer dat esou intelligent maachen, datt déi Mënschen, déi dohinner wunne kommen, déi Familljen, déi dohinner wäerte wunne kommen, do gutt wunnen, mee datt awer natierlech och et am beschte Fall eng Plus-value ass fir jiddereen. aus der, aus der Gemeng. An ech weess, datt eng Akzeptanz do fir esou Projeten, fir esou Entwécklungen nëmme kënne wierklech entstoen, wann een och en oppent Ouer huet. An haut ass eng Geleeënheet, fir dat oppent Ouer ënner Beweis ze stellen. Mee wéi de Buergermeeschter richteg gesot huet, et kommen nach eng ganz Rei vun Etappen, vu Prozesser, vu Prozeduren, wou jiddereen och nach eng Kéier seng Remarken dozou kann, dozou kann maachen. De Stengefort ass, an dat freet meeschtens d'Buergermeeschteren an och d'Gemengeréit, e CDA, e Centre de développement et d'attraction régional. An dat heescht éischter emol, datt een eng Vocatioun huet, fir eng kritesch Mass un Awunner och opzehuelen. Dat heescht och, datt een d'Vocatioun huet, fir vläicht déi eng oder déi aner ëffentlech Equipementer, Infrastrukturen, Servicer och kënnen opzehuelen, datt een och eng Fonctioun huet iwwert d'Grenze vu senger eegener Gemeng eraus. An duerfir mécht et eigentlech Sënn, fir och hei zu Stengefort esou en Terrain wéi deen doten, dee jo, deen eng kritesch, eng, eng kritesch Envergure och huet, eng kritesch Mass och huet, fir deen hei zesummen iwwert déi nächst Joren, an ech mengen, dat ass näischt, wat mar geschitt, dat doten ass eppes, wou mer, bis déi lescht Leit ageplënnert sinn, bestëmmt ee Joerzéngt wahrscheinlech wäert verstrach sinn, fir dat zesummen och unzegoen. mécht quasi eng kleng Fantasierees duerch verschidde Klangwelten. Op déi Rees hëlt d'Stengeforter Musek Iech dëst Joer um Gala 2026 mat an e groussen Applaus fir eisen Dirigent, de Laurent Bovin. Et ass schonn zënter Joerzéngten e fixe Rendez-vous bei eis an eisem Kalenner. E Rendez-vous, wou Jonk a manner Jonk beienee kënnt, Leit aus der Gemeng, Veräinsleit beienee kommen, fir zesummen iwwert eis Weeër, duerch de Bësch, d'Uwänner, alles propper ze maachen. E wichtege Rendez-vous am Sënn vun der Preservatioun vun eiser Natur, eiser Ëmwelt, déi wichteg ass fir eis, natierlech awer och wichteg ass fir déi Generatiounen, déi no eis kommen. 24. Chrëschtmaart. Ech mengen, dat ass schonn eng laang Geschicht, wann een dann dat Joer vläicht ausklammert, wou mer leider kee Chrëschtmaart konnte maachen, wat, soen ech mol, e Covid-Joer war, huet dee Chrëschtmaart awer, mengen ech, eng relativ laang Geschicht. An, jo, d'Scheckiwwerreechung ass traditionell dann och den Ofschloss vun deem leschte Chrëschtmaart, mee Dir kënnt sécher sinn, mer si scho fläisseg amgaangen un deem nächsten ze schaffen, wat jo dann de 25. wäert sinn. Mengen ech, kënne mer alleguerte ganz zefridde sinn iwwert dat, wat dobei erauskomm ass. An ech mengen, nieft deem Finanziellen, éischtens emol déi Donen, déi mer maachen, zweetens natierlech och dat, wat dann och an déi Veräinskeese geet, respektiv och bei d'Exposanten, muss een och soen, dass de Chrëschtmaart säit Jore wierklech eng super Attraktioun ass, wäit iwwer d'Gemengegrenzen eraus. Mir haten d'lescht Joer 41 Chaleten, 11 Veräiner, d'Grondschoul, Maison Relais, d'Jugendhaus, Sigel, Mirador derbei. Wéi gesot, all deenen e ganz grousse Merci fir hiert Engagement. 25 Handwierker hate mer. Och deenen e ganz grousse Merci, virun allem awer e grousse Merci, mengen ech, un d'Entente, déi mer säit Ufank un als Partner hei mat am Boot hunn fir déi ganz Organisatioun. Mir maachen all Joer Donen fir Associatiounen, wëll mer vun Ufank un och gesot hunn, dass dat, wat um Chrëschtmaart erakënnt, sollt een och zum Deel spenden. Dëst Joer hu mer u sech zwou respektiv dräi Associatiounen, wéi een et elo gesäit, effektiv, déi mer erausgesicht hunn. Dat ass eng Kéier d'Fondation Solina, wou ech den Tom Hochstrass ganz häerzlech och wëllkomm bei eis heeschen, respektiv dann och d'Fondation André Losch, wou d'Julie Bouchard haut den Owend hei ass. D'Fondation André Losch huet awer gesot, mir sollten éischter e spezifesche Projet do ënnerstëtzen, an dat wär dann e Projet vu La Trace. Déi 25. Editioun vum Chrëschtmaart ass schonn an der décker Planung. Dat wäert dëst Joer da vum 11. bis den 13. Respektiv vum 18. bis den 20. Dezember sinn. An nach eng Kéier villmools Merci vun der Gemeng aus un Iech alleguerten. Ouni Iech wär de Chrëschtmaart net. Natierlech och villmols Merci och als Entente un d'Veräiner fir déi Dynamik, déi all Joers do an de Chrëschtmaart eran gepompelt gëtt an dass dat esou reibungslos fonctionnéiert, och mat den Dekonten. Dëst Joer huet dat formidabel gutt geklappt. Ech will awer och deene private Leit villmols Merci soe fir d'Iwwerweise vun hire Paren. Et ass net ee Joer wéi dat anert an ech mengen, villes steet a fält Mam Wieder, dat wësse mer alleguerten, an villes fält a steet och mam Engagement vun de Leit. Awer um Engagement vun de Leit huet et sécherlech net gefeelt an ech willt och wierklech an vun der Entente hirer Säit aus villmools Merci soen, ouni datt ech ee willt vergiessen. Mir maachen den Owend erëm zwee Schecke vun 2.500 Euro fir déi Associatiounen, déi mer Erausgewielt hunn. Et ass all Joer ëmmer erëm eng Kéier eng flott a besonnesch Geleeënheet, wëll mir op esou engem Owend wéi haut déi Leit éieren, déi Joer an, Joer aus mat Passioun, Disziplin, Ausdauer a virun allem Wëllen eppes geleescht hunn an op dat si wierklech houfreg kënne sinn. An ech mengen, dat dierfe mir virun allem och als Gemeng Stengefort sinn. Well wann een Iech haut den Owend hei gesäit, da gesäit een net nëmme Resultater, Podiumsplazen oder Medailen, da gesäit een ebe wéi gesot Engagement, et gesäit een och e bëssen e Stéck wäit déi Aarbecht, déi ee ganz oft och net gesäit, déi vill Trainingen, dee villen Effort, déi vill Momenter, wou ee sech och vläicht emol eng Kéier muss iwwerwannen. A genee dat verdéngt haut den Owend eis Unerkennung. Mee de Sport bedeit nach vill méi. De Sport ass net nëmme Leeschtung, de Sport ass net nëmme Konkurrenz, de Sport ass virun allem och Gemeinschaft. An dat ass et, wat eis als Gemeng eppes ganz Wäertvolles ass. Wëll an Äre Veräiner, op den Trainingen, An de Säll, op dem Vëlo oder op de Lafpisten oder och einfach an de Vestiairen, do geschitt all Dag eppes, wat fir eng Gemeng wéi Stengefort immens wichteg ass. Do komme Mënschen zesummen, do entstinn Frëndschaften, do léiert een zesumme gewannen, jo, et léiert een och zesumme verléieren. Do léiert ee Respekt, et léiert een Disziplin, et léiert een Teamgeescht an do léiert een, datt een zesumme virun allem ganz oft méi staark ass wéi alleng. An dat sinn net nëmme sportlech Wäerter, dat si Wäerter, déi mir och als Gesellschaft kënne brauchen. Mee ech wëll och ganz bewosst e Merci soen un all déi Leit, déi oft net ëmmer am Mëttelpunkt stinn, ouni déi et awer och net giff fonctionnéieren. Merci un eis Veräiner, Merci all den Trainerinnen an Trainer, Merci un d'Comitésmemberen, Merci un déi vill Benevole, a selbstverständlech och e grousse Merci un d'Elteren, d'Grousselteren, d'Famillen hannendrunner, déi begleeden, déi motivéieren, déi organiséieren, déi ee vu lénks no riets féieren, dono erëm eng Kéier do vläit waarden oder erëm eng Kéier ee siche kommen, fir een dono erëm mat heem ze huelen. Dir all zesummen drot dozou bäi, datt Stengefort eng lieweg an dynamesch Gemeng ass, an dorop si mir ganz houfreg. De Programm vun der Regierung heescht och Meng Gemeng lieft Sport. An ech menge schonn, datt dat eppes ass, wat déi nächst Jore wäert am Fokus stoen. Wéi gesot, mat engem Réseau vun Acteuren, déi dann ebe fir eng accessibel an eng adaptéiert Offer am Sport an allgemeng ebe fir d'Beweegung an eiser Gesellschaft soll suergen. Dat maache mer zesumme mat de Veräiner, mat de Schoulen, mat de Maisons Relaisen, LASEP, Jugendhaiser a sou weider. Déi ganz Entwécklung, mengen ech, vun eise Veräiner ass eppes, wat am Fokus steet. A wann een dann hei op der Sportleréierung vill Sportlerinnen a Sportler gesäit, déi geéiert ginn, da weess een, dass een um gudde Wee ass, mee do ass een ni fäerdeg. Ech mengen, dat geet ëmmer weider an ech hoffen, dass mer déi nächst Joren, ech mengen, dat hunn ech och scho e puermol hei gesot, nach méi jonk a manner jonk Sportlerinnen a Sportler kann hei begréissen. Eis Coursen probéiere mer an Zukunft och ze adaptéieren mat den 3 Gemengen zesummen, dass mer déi och, wéi gesot, eng Offer fir déi 3 Gemengen zesumme kënne maachen, déi och inklusiv ass. An, wéi gesot, e wichtege Punkt, eis Infrastrukture probéiere mer och zesummen ze notzen, wëll mer einfach dee regionale Charakter wëlle stäerken an eis doduerch alleguerte wëlle stäerken um Niveau vu Sport a Bewegung. An ech betounen hei ganz kloer, dat ass fir Jonk a fir manner Jonk. Voilà, méi eng breet Basis am Sport schaaft eeben dann och méi Chancen, fir herno Spëtzesportler erauszekréien. An dat ass jo definitiv dat, wat mer haut den Owend hei wëllen éieren, Leit, déi eeben eng Leeschtung bruecht hunn an, wéi gesot, déi um gudde Wee sinn, fir eebe vläicht an de Spëtzesport eng Kéier eropzekommen. Duerfir do all meng Félicitatiounen un alleguerten déi, déi haut den Owend geéiert ginn, dir Sportlerinnen a Sportler.